ହାଏ ଦୋସ୍ତ, ୟୁଟ୍ୟୁବକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ଜାଣିବା ଶିଖ ଓ ଶିଖାଅ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସାଧାରଣ ଜ୍ଞାନର କିଛିଟା ପ୍ରଶ୍ନ ଏବଂ ଉତ୍ତର। ମନେ ରଖିବେ, ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ ହେଲା, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କର ନାମ କ'ଣ ଅଟେ? Option A doctor Rajendra Prasad, option B doctor A P J Abdul Kalam, option C doctor Sarvepalli Radhakrishnan. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଡକ୍ଟର ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ, କିଏ ପ୍ରଥମେ ଭାରତରୁ ନୋବେଲ ପୁରସ୍କାର ପ୍ରାପ୍ତ କରିଥିଲେ? Option A Satyendranath Thakur, option B Nirmaljit Singh, option C Harilal K Jania, D Rabindranath Thakur. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ରବୀନ୍ଦ୍ରନାଥ ଠାକୁର। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର 3, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ମହିଳା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କିଏ? Option A Sucheta Kripalani, option B Kiran Bedi, option C Shrimati Indira Gandhi, option D Annie Besant. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି C Shrimati Indira Gandhi. Question number 4, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ମହିଳା ରାଜଦୂତଙ୍କର ନାମ କ'ଣ? Option number A Shrimati Vijayalakshmi Pandit, option B Shrimati Sushila Nair, option C Arati Saha. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଶ୍ରୀମତୀ ବିଜୟଲକ୍ଷ୍ମୀ ପଣ୍ଡିତ। ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର 5, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ମହିଳା ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ନାମ କ'ଣ? Option A Sulochana Modi, option B Sucheta Kripalani, option number C Anna Chandy, option D Susmita Sen. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ବି ସୁଚେତା କୃପାଲିନୀ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ନିର୍ବାଚନ କମିଶନର କିଏ? Option number A Shri Sukumar Sen, option number B Harilal K Jania, option number C Nirmaljit Singh, option number D Umesh Chandra Banerjee. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ଶ୍ରୀ ସୁକୁମାର ସେନ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର 7, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ମହିଳା ବ୍ୟାଙ୍କ ମ୍ୟାନେଜରଙ୍କର ନାମ କ'ଣ? Option number A Kiran Bedi, option number B Shanta Kumari, option number C M Lalita, option number D Arati Saha. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ବି ଶାନ୍ତା କୁମାରୀ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ, ଭାରତରୁ ପ୍ରଥମ ବିଲାତ ଯାତ୍ରା କିଏ କରିଥିଲେ? Option number A Raja Rammohan Roy, option number B Pandit Jawaharlal Nehru, option number C doctor Rajendra Prasad, option number D Mahatma Gandhi. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ରାଜା ରାମମୋହନ ରାୟ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ, କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 9, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ମହାକାଶଚାରୀଙ୍କର ନାମ କ'ଣ? Option number A general Cariappa, option number B general Sam Manekshaw, option number C Rakesh Sharma, option number D Satyendranath Thakur. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି option number C Rakesh Sharma. Question number 10, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ଆଇଏଏସ୍ କିଏ? Option A Satyendranath Thakur, option B J M Thakur, option number C Shri Sukumar Sen, option number D Nirmaljit Singh. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ସତ୍ୟେନ୍ଦ୍ରନାଥ ଠାକୁର। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 11, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ବ୍ୟାଙ୍କର ନାଁ କ'ଣ? Option number A state bank of India, option number B Bombay bank, option number C bank of Baroda, option number D United bank. ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ବି ବମ୍ବେ ବ୍ୟାଙ୍କ। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 12, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ସମ୍ବାଦପତ୍ରର ନାମ କ'ଣ ଅଟେ? Option number A Utkal Deepika, option number B Samaj, option number C Bengal gazette, option number D the Times of India. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି option C Bengal gazette. Question number 13, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ଗଭର୍ଣ୍ଣରଙ୍କର ନାମ କ'ଣ? Option A Lord William Bentinck, option B Lord mount ବ୍ୟାଣ୍ଟେନ୍, option C Lord Canning. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ବି ଲର୍ଡ଼ ମାଉଣ୍ଟ ବ୍ୟାଣ୍ଟେନ୍। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 14, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ଲୁଗାକଳ କେଉଁଠି ସ୍ଥାପିତ ହୋଇଥିଲା? Option number A Bombay, option number B Chennai, option number C Delhi, option number D Kolkata. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଲା ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ଡି କୋଲକାତା। ଏବେ ଶେଷ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 15, ଭାରତର ପ୍ରଥମ ବାରିଷ୍ଟର କିଏ? Option number A Madhusudan Das, option number B Madhusudan Rao, option number C J M Thakur, option number D Harilal Jania. ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ସି ଜେ ଏମ୍ ଠାକୁର। ସରିଲା, ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି। ଆମେ ପୁଣି ଥରେ ଆସିବା ଶିଖ ଶିଖାଅ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଉ ଏକ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ। ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୋତେ ବିଦାୟ ଦିଅନ୍ତୁ। ରହୁଛି, ଧନ୍ୟବାଦ।